Boro tonsinai bwrwi bwsarokno haino hai romphrejago kha Tiprajwk sikili. Buini dophani borok baiya baithangni thwi baithangni dophani borok baino romphrejago kha. Bwrwi kok manthaya khe totare. Umor 23. Nukhung kebel manwi romphrewi kwlangwi thangkha. Kirijaklaiwi nokni borok tei kami noksana ari borokrok mungsa sarakliya. Tabuk kablaijak nok nukhung tei romphrejaknai bwrwi. Romphrenai Pranesh Debbarma, patikha Khowai Kalyanpur Gilatoli amchaio. Sabo romphrenai bwsajwkno? Pholok bini ego bumung soite maya, pholok pholok hwnlaio. Abo simi ego ang buini nogo kisa thang tong sani se bo nogo phaiwi akrom khaiwi totara sebwi mukhurubwi bibino mukhurubwi wngwi kwlang thango. Hingke tabuk jeta bortoman nwng tam nai? Ang case chothanani muchungo. Case thana muchungo? Nwng thana bo sa sahoka? Saya bo. Hingka kai noni sambo kebo phano phaiba sanai kwrwi na? Thik ase, nwng bono romna muchungo nini bwswng romphrenai no? Abo no sida swngkhe thwi de tongnani, ani ma babo songo, agi salangmani kok bo nang thangkha. Norok nogo phaiwi se buphere, saphere, romphere, sophere khaijagani hwnwi agi ma babo song salangmani. Nangni bagwi kebo phaiglak, kebo wngkogwlak hwnwi salangmani nasukha. Dara miya tangmani gothona nang o jaga o? Ani bahanajwkno ang bo dalai kamni phai. Hingke bini gari o chini nok gana girja bothai sujak o bathai rijak. Hingke ayang girja hapung saka twi kai phaio. Hingke ma khai eko dadani bwsajwkno bini nana song oro TV nai twimani nainani hinwi thangmani. Hingke? Obse bai bo ani bahanajwk ganano rokojak. Hingke? Hingke bai bachai thangkha. O ma ego mwnaino se tei tei khai tongo, hai khai tongo hinwi sakha ta. Dada no bo sakha, sinang dada kotorno bo sakha, ano bo sakha, hingke ang jolikha ta. Nijini bahanajwkno da ang tei khe khaidi tonna ba. O khainai khe sabo? O ko SDM bwsla pholo. Ani dada ni kwlaio. Hingke teisa ano bo buphang, osa buphang dal, asta bokobom twiwi. Asta bokobom twiwi je lethari phaimani bokhoroko. Ang nong borok mana khaina riri se ano. Nwng bujak soka ta thangsi di hinwi yak bothoma teng teng khe romwi soton soton narwk rwi se. Nono khe bui kwlang kha ta borok? Bokhorok, bokhorok phatwi tei bui kwlang kha. Do. Belai no uanamasingcha koktwma khapani takhuk tei bukhuk song, belai no uanamasingcha hai se kok. Miya o thanai horo thik ani yagrani mangpili ang para phunugwi maya, raida kerong yakhokjakni bagwi o kamini bumung sawi maya, Kolanpur PS habanok bai khopjak. Thik ang bachajak o thaio no miya horo oro kisisa mentality yakhai bai kisisa bokhorok wngkojak o chwrai oro bwrwi bwsa romphrejakmani koktwma. Oro bo chwng khobor manwi phaimani ya, kokdukni bisingtwi kwrwngwi phaimani ya. Oro bo kaisa NGO ano borokni poribar choliya, borokno komol ri kutung kisa phano bagano o masing jorao thangwi naidi mwtwi thaio, mwtwi thorachongni nok hwnwi rohotani tini oro bo emon khe obosta man phaikha, oro bo romphrejakmani koktwma hai se kok. Romphrejaknai culprit, sorry, romphrejaknai victim, chwng bini khugo chwng kok nakha, bini mani khuktwi ko chwng kok nakha. Tabuk Srangchari TV channel joto thaiono justice ni lama phunugo, logi bo tongo, chwng logi bo tongmonai, arrest khairinai, handcuff rinai, alongo tlangonai, ang sakphang Mojit Debbarma, yakaya o je romphrenai culprit, o thaini chwng koktwma sompurno saimaya kho khapangni takhuk tei bukhuk song chwng naharnai koktwma tabukni bisingno Srangchari TV channel habanokni bwkhaktwi ang Mojit Debbarma kok rikha, bono handcuff rinai hai se kok handcuff. Norok nasingwi tongdi handcuff rinai handcuff. O je kok khuk sachugwi maya, bera kwbai sengla tini puma sandari kwlangjak, bukhuk muthubwi oro bo rape khlaiwi kwlangjak. O je rape khaijaknai bwrwini bumani khuktwini chwng kok mankha, buphani khuktwi kok mankha, bibini khuktwi kok mankha hai se kok. O kamini borokno o koktwmano twi boni kwpal birman saka, oroni khoroksa phano borokni samo phai bacharnai kwrwi. Aboswk themrang o cherai, aboswk themrang. Tabuk o themrang hasteo kerong raida rakhokjak, kebono yakar glak kerong raida hai se kok. O jagani, o thaini borok masa romphrejakmani koktwma. Kisa batha bai.